Bawel banget. Kalau dipukul. Iya. Kalau gua yang ini. Lewat jalan layang mau kagak licin mah. Bun, Mbak, Buruan dikit. Kita apa Mbak ini? Kemana sih Mbak ini kita? Mau ke Bangor, jauh banget malahan. Ya udah lama juga Kun. Kita ini baru dapat job, baru dapat sewaan orang nyewa inian perabotan kita nih. Sejauh amat Mbak ke sono. Tahu apa alamatnya? Iya kita nanya-nanya Kun. Dia kan orang ngomongnya begitu doang katanya. Bang Haji, saya nyewa gituan Patromak 8 sama Teko 2 sama ituan apa nama Keller. Iya. Tunjukin di Bang Bondong deket Hek. Deket Hek. Berapa malam itu diajarnya? Iya 2 malam biasa nih. Ini besok malam angkat dia. Gimana udah sore Kun. Nah, iya tuh. Nyampe kan belum bisa kita ke sono. Mana masih ini ya? Udah teduh banget ini. Udah mau sore rumahnya. Iya mana? Udah mau gerimis banget lagi mau hujan banyak. Udah Tio. Ya udah ayo kalau mau jalan mah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nak, gua berangkat Nak. Udah banget hati-hati jalan yang budi buset dah. Ini makanya tuh orang makmur, banyak olahraga. Nah, udah ono ngorek sebelah kidul. Oh, hati-hati Kon, licin Kon. Iya, Pak. Nanti tuh anu patromak murah lagi. Tenang aja, Pak. Kun, pelan-pelan Kun. Iya, Pak. Jalan licin habis hujan Kun, mana jalan hutan ini kita. Buset aku mah. Enggak ada jalan yang lain apa, Pak? Ya ini yang paling dekat ini kita motong, Pen. Buset aku mah. Ya kalau jalan sana mah Kun, kita liwatin kampung kandang, liwatin pengasinan, lo kan jauh banget Kun. Untuk jalannya pun ini masa Allah, aku mah mana jauh banget masih ya. Buruan. Iya sabar apa? Bawel amat aki-aki ya. Iya, kalau duitnya meluh. Duit mah beda, Pak. Kemana dokoh banget. Buset. Di jalanan, Pak ini. Ya, emang begini jalannya Kun, ini begitu jalan motor. Licin banget ini. Allah. Pak kata kita di jalan sono. 2 kali lipat Kun, 2 kali lipat. Ini mah kan anu kita motong. Ah. 8 orang Kun kita ini Kun. Ini kampung apa lagi bebak namanya ini, Pak? Ini Bulak Saga. Bulak Saga ini. Oh, buset masih pada lega-lega banget tuh Bondi ya. Bubuh, sesek banget ini ngeliat pada pohonan enggak apa tuh, Mas. Kun. Iya, Pak. Nah, saya dulu kita nggak bisa. Iya, udah mau asar ini, Pak. Di bagian yang penting mah nyampe. Jelas, Pak. Iya. Ini mah apa tadinya kampung apa, Pak ini, Pak? Bulak Saga ini. Bulak Saga ini. Ini dulu kampung sini nih emang hutan nih, hutan banyak banget. Kemari? Iya. Iya dulu mah orang masih sedikit. Iya. Sekarang be punya anak punya rumah, digeser, mau ngawinin ngejual, ngegeser, gitu. Sekarang sebagian punya orang Jakarta pun. Nih. Iya. Ya bagaimana di kampung kita sana 200.000 ya begitu. Iya makanya kawin mah untuk sama yang orang mata duitan apa? Punya bini sih ini mata duitan banget. Kalau orang punya duit bisa jual kebun, bisa jual kebun. Sekarang udah dari sini nih. No. Mbak Ciang, orang jual kebun nih mah. Ada. Itu tadi ngeliat oh, sablak-sablak sawahnya. Minta duit 2.000 kayak susah bener rumahnya. Otong-otong katanya jutaan ke orang-orang. Tiap hari begini aja nih, Gotong-gotongin ini ya trauma. Ya tapi kan emang hasilnya dari dulu emang begini kita mah. Emang tukang nyewain patromak, sama toples, sama keller, sama segala gituan tuh. Ketel. Mana belum jelas pan ini kapan hajatnya main geruduk bae jalan. Lah gua mau ketemu dia di pasar, ntar kan kita tahu kapan dia mau hajatannya. Iya kalau pasti oh nam bodoh nana. Nah, kalau ntar usah sampai sono orang pasti. Lu di bangga segitu doang. Ngomong mulu nih orang bara sama lu, galang ngasih orang tua. Kalau gablok duit lu boro-boro. Lang lagi mah pengen, Mbak, lu dari mana? Usahanya kayak ora. Udah ya, sore nih. Udah yuk. Sampai belum bisa kalau belum nyampe nih. Ntar lagi maghrib nih. Mana jauh banget kan hek. Berat banget pun ini. Sampai sono ora jadi lagi gue balik gua mah. Lu bapak dulu jalan nono ah. Udah bisa apa ora? Kalau kagak bisa saya jalan duluan dah. Saya duluan. Lecek banget hati-hati deh rumahnya. Ntar saya duluan, ntar saya tambahin. Diam situ. Iya, pakai jembatan begini, ada gua dah. Jembatan gua mah. Tungguin, Pak, tungguin. Iya, lah dulu tungguin. Saya turun ke ini dulu, Bapak tunggu situ, Pak. Maghrib ini mana jauh banget jalannya. Awas di becek kan tuh. Lah iya mau jalanan becek semua, Mbak. Gua udah pakai awas. Belum ada foto. Buset. Dah. Blok pisan, Mbak. Ayo tuh jembatan yang baru bolong ini pun. Buset, gua mau jalan dah. Pang, pang. Pang, pang. Anak bagong mampir. Pelan-pelan ngapa, Mbak? Mules banget ini, Mbak. Ya ilah ilah. Wong Ciang mah ya ilah gina-gina amat ini. Masya Allah, Bu Robi. Corak tangan, Mbak, ini, Mbak, mulus banget, Mbak. Itu ada jamban tuh. Buset, ay. Corak tangan, Mbak. Mulus banget ini. Ngasok dulu dah. Ini sini. Ya. Bapak tungguin ya. Ya. Film dah. Tungguin. Set, tahan juga. Aduh. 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 Gua bukan babak, gua gak ada ini. Aduh. Suwe banget jalannya, jauh banget. Emang dasar si Sakun. Gua males sama gawe-gaweannya. Mules banget. Aduh. Bujuk. Gua ada amat punya gua ya. Aduh. Aduh. Tiba mikul begitu doang apa terbiarak-biarak, ampun lu makun, lu makun. Lega lah. Mana capek banget, sakit banget ini. Ah, aki-aki suwe banget ya. Buruan lah kan. Ah. Udah mau duduk maghrib ini. Masa Allah lu. Ngomong apa, Pak? Ninggalin aja mana belum cebok-cebok aja nih nih. Makanya gua lagi nunggu lu jobol apa? Suruh cebok dulu, Pak. Tuh ada pangkalan di situ tuh, pangkalan kali itu. Tuh belepetan lu ini. Jangan. Ilaha illallah. Mau berak kayak perjuangannya, Bang. Ini bagaimana ini ceritanya ini? Iya, masih. Ini jauh banget jalanan ini. Ini daerah mana lagi baik-baik ini? Ini? Iya. Ini Pondok Petir. Nah, ini rumah siapa, Mbak ini? Ini tahu amat ada gubuk gue ngasok. Ya orang izin-izin Mbak segala ini. Ya ilah ya tiba ngasok ilokan be orang curiga sama kita. Lah bukan, Mbak, namanya orang kita orang kenal mah pan. Kadang-kadang lah kambingnya takut hilang apa. Lah ini hack mah tinggal dikit lagi. Dari tadi ngomong dikit lagi mulu. Jalannya kaki udah pernah kejebrak. Ya ilah ilah dasar bocah yang sekarang ya. Tibang seru mikul begitu doang apa terberak-berak mau ngebacot mulu sepanjang jalan. Orang lagi-lagi dah gua kalau gitu ngajak lu. Lah kalau si Blabak katanya dari sono ngomong deket banget, Kun. Katanya, lah ada jalan sama kaki belum ngejebrak, belum nyampe-nyampe juga. Iya emang begitu, Kun. Kalau orang males mah, anu deket kayak gini kan kata jauh. Ya ilah ilah. Siapa itu di luar sana kayak combe? Iya, ada bocah ngau kali mah. Lihat lu ah keluar ah. Aduh. Ada siapa di luar tuh? Iya dan tagak kan, kalau kata udah sampai rumah dia udah sampai kita. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Lah, lu bang Ciang. Lah, emang ngapain sini? Bujuk bang, katanya kan abang yang mau nyewa gituan, Patromak saya mau nganterin Patromak. Gua mau bilangnya hajat gua tuh minggu depan. Lah kapan abang ngomong? Kegetapan lu, emang lu ngeliat tanggal undangan? Lah kagak, lah abang saya bilang ketemu di pasar, abang ngomong gua kata mau nyewa Patromak besok-besok, galak keler. Tanggalnya minggu depan, bukan minggu ini. Lu salah tanggal. Gua kata kayak apa, aki-aki? Gua kata kayak apa sih? Gua mah orangnya lupaan. Lah kan lu ngomong katanya besok mau hajatan, lah besok mati gua mah sekarang. Besok nih, ya kalau lu udah alat lu dibawa, lu baik-baik kan jauh. Lu tinggal aja di rumah gua kalau nggak ada yang pakai mah. Lebujung boset bang, lebujung gimana sih ya? Lah abang ngomongnya katanya besok gua mau hajatan, orang ngomong begitu ngapa ngasih tahu tanggal sama harinya? Ya, kamu gini aja perabotan buat ke rumah. Ilah, lu kalau soal belum pada madang. Mana gua mau diomelin nama itu bocah gua. Nah kalau sih ya, pengen saya kalau apa-apa ditegaskan dulu. Iya. Mau kapan, mau tanggal berapa. Ini mau ujuk-ujukun bawa trauma ke sono. Lah mana saya alamatnya kayak kagak tahu, Pan. Lah sekarang udah nyampe sini lah begini. Dia kagak tahu tanggal ya, Lah kagak. Ngomong dasar laki-laki. Terus saya ngomong jalakan dia. Bukan begitu ya. Orang mah kalau ngomong sama gue biar jelas ngapa. Tanggal anu gue mau hajat, emang tanggal berapa yang lu mau hajat? Gue bilang minggu depan tanggal 22. Minggu depan tanggal 22, tanggal 22 tuh. Lah bocah yang mau disunatin juga no. Masih ini bae masih ada main. Itu tadi kemarin mah gupak sini kali. Ah, lu mah Bang Ciang bagaimana sih mana nyamuk mulu gua di jalan bujuk lu lihat sama kaki gua tuh. Sampai kayak gitu. Tuh lihat tuh. Mana keceblok-ceblok, mana gerimis bae, ngrecek bae orang muda. Ya. Kamu gini aja dah. Ini alat lu bawa ke rumah. Pasti lu belum pada madang, tadi rumah ke madang, mana ke rumah ya. Ada. Jauh banget ini rumah lu, masih jauh lagi rumah lu ini. Nanjat nih sono no. Oh, nanjat. Masih. Buset. Emang gua madai di gubuk bae. Ya kalau ngomong bilang ini begitu doang. Make patromak besok. Besoknya kapan? Dia. Orang kata udah ngomong tadi ya, tanyain dulu. Untuk ngebacot bae lo. Tuh, pernah kalau begitu galakan dia. Emang begitu. Iya maklum, dia udah tua, gue juga udah tua, gue juga gak kasih tahu tanggalnya emang. Iya bang, saya udah ngomong begono tadi. Gini aja Kos, sekarang kita ke rumah aja. Masih jauh rumah lu bang? Ya paling sedikit lah. Oh sedikit-sedikit ntar bang. Ini jalan sebelah mana ini? Mana ini jalannya? Ini jalannya nih. Duluan dah, yang belakangan. Jangan semua jauh. Sono duluan, saya nyasar lagi ntar. Yuk. Coba sono duluan dah. Ribet banget gua mah. Ya pugu bang, ya kan sekarang keadaan bang repot banget kita mau cucu sama anak nenek, sakit-sakitan bang. Kelihatan kan no, yang ujung no. Mana rumah no, no no. Mana rumah lu sih bang? Itu tuh kalian tuh yang gentengnya kelihatan tuh, itu rumah gua. Iya iya kak. Loh, kalau lu jalan sono mah deket. Jalannya mana licin banget begini. Emang akhir-akhir sampai banget jalan yang jauh baik. Lo ngomong udah tadi motong jalan, motong jalan. Habis jembatan ini satu mah habis dah udah sampai. Hati-hati lu jembatan, hati-hati kan. Bang? Ya biasa sih, alhamdulillah. Beres mah ada. Cuma aku tahu kali ngambang semua. Ini rumah lu, Bang? Iya, rumahnya. Gua lupa ingat. Alhamdulillah tuh nenek masih sehat. Oh. Assalamualaikum. Mak, sehat? Siapa ya? Ini gua nganterin Pak Romak ke rumah Bang Ciang. Ya itu sama dia, Bang Ciangnya tuh kemarin. Minggu depan. Apanya? Hajatannya? Katanya. Gua yang mau sunatin mana ini? Masih Lu nyunatin, Bang. Enak. Minggu depannya lu kesini, kalau bisa mah alat lu di sini kagak ada yang bisa ngidupin. Iya, cuman begini Bang, ini namanya dari sekarang kita bawa ini. Ya bayarannya kudu double kali. Nah, kalau double mah ya bagaimana lagi deh, lu doain gua hajat berkah, yang disunatin juga istilahnya tuh bocah pada sehat. Ya gua juga malu kan kehitung-hitung. Kan ini jadi ini mengendong lama barang-barang saya ini kalau patroma kalau ketel. Ya kan lu bilang minggu ini mah katanya nggak ada yang make. Ya emang orang yang make tapi ngendongnya pengendong dia ini. Ngendong ya iya, bahkan nanti minyak mah pulang gue isiin. Ya iya. Gua lebihin minyak dah. Jilat-jilatin doang duitnya banyak ini ya. Ya iya. Yang penting lu doain gue ya. Iya dah Bang. Sekarang bang begini dah Bang Ciang. Biar Bang Ciang ini hajatnya berkah. Amin. Ya, saya doain deh ya. Ya cuma nanti kalau kata saya mau ngebalikin ini mah, saya ambil lagi ya baru tibang-tibang tutup pendaringan mah ada kali. Saking pulelahnya ini. Ya ngasok dulu dah. Gua berangkat dari habis Johor kali mah. Ini gua dua yang gini baru sampai. Iya. Udah tinggalin dengerin aja nih ya. Lah, iya, Pak. Mau ngopi dulu dong, ngomong-ngomong nggak? Iya, pernah. Ngopi tuh. Jadi ngerepotin ini tuh. Kata saya udah ada kali dodol mah. Iya. Ya, gua mau minta maaf ya sama lu nih pada ya. Ya Kun. Iya, Pak. Sama-sama, Pak. Ya sama-sama serba salah ini. Gua juga nggak ngasih tahu. Dodol gak baru ngaduk-ngaduk minyak doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Ya, aduh. Ada apa, Kong? Ini ngomongin ada keluhan sedikit. Ya. Oke, ada perlu apa nih? Perizinan apa gimana? Kita ngobrol dulu dah dulu. Iya. Duduk dah. Begitu Kong Ciang, ya saya terima nih laporannya. Saya berikan izin. Jadi minggu depan gitu ya. Iya. Hajatnya nyunatin. Iya, nyunatin. Iya. Ntar kalau emang itu berkasnya saya siapin, saya urus nanti saya ke RW minta stempel. Datangnya malam siang agak sempat aneh. Iya, siap. Ya. Oke, terima kasih juga ya Kong Ciang. Terima kasih banyak ini. Ya, biar beres nanti. Ya. Amin. Ya, oke dah. Alam manusia dengan cinta sebagai rahmatnya agar dapat hidup berkasih sayang laki-laki dan perempuan.